Sope si mulai kebaktin minggunta, panitia kerja rani ngerana atena man banta kerina. Man bandu panitia, silahkan kami. Salom, salam sejahtera man banta kerina, salam i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Perpulungen si nihamati kami, jenda kami tedis erbelas i bas gelar panitia kerja rani tahun 2021. Enggo sue i bas arih kami panitia kerja rani bage pe ras runggun gereja. E maka i bas tahun 2021 enda, amplop kerja raninta buena lit dua, emkap si pernah guna kerja rani, sada nari emkap amplop persembahan guna pengkena tembok pudi gerejanta ras teras samping gerejanta. Janah pengendesenna banci ilakokenndu alu icicil sebanyak telu kali. Minggu enda enggo banci iserahkenndu ku bendahara sektorndu masing-masing. Janah minggu si reh enggo banci ibuat kami ku sektorndu masing-masing. Si barem kata i bas kami nari, panitia kerja rani tahun 2021, mbelin pengarapen kami gelah ras-ras kita kerina ikut muat bagin i bas dahin-dahinta tengah gereja enda. Janah ertoto kami gelah Dibata kerina pedauh abat i bas kita kerina, guna kita banci ngelakoken si terulin guna gelar Tuhan. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, Tuhan Yesus memberkati. Bujur ninta man panitia, mari si mulai kebaktin minggunta. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Mamre, si mabai kita ngidah kegeluhen Mamre selaku kalak si ipilih Dibata guna mpetangkas pasu-pasuna man doni enda. Selaku bapa i tengah jabu, Mamre ipilih jadi imam guna mabai isi jabu erkiniteken man Dibata, seh maka kerina isi jabu ndatken kesangapen ras kemalemen ate. Mamre pe ipake Dibata gelah erdiate ras erpemere si maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 339 ayat 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si jadi usihen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia sumbul gegeh ras kepentaren. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Untung kap anak si erbapaken kalak bujur, dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 374 ayat 1 ras 3. Padan Dibata pegegehi Mamre. La ngena ate Dibata kematen kalak si munuh bana i bas dosana. Tapi ngena ate Tuhan nandangi kalak si igejapna salah lepakna, si ceda atena kerna dosana dingen jera. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, si nggejap ras ngakuken dosana, si tek nandangi keleng ate Dibata, nina, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salah lepakndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka mulihlah kam kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu. Kupilih kam jadi sikerajangenKu guna ndalanken sura-surangKu. Aku tetap nginget padanndu man bandu ras man kerina kesusurenndu ersudut-sudut, janah perpadanen e tetap rasa lalap. Aku jadi Dibatandu ras jadi Dibata si nusurndu." Mari sipuji Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 423, ayat 1 ras 2. kita ngoge Kata Dibata bagian si pemena, si ibuat i bas 1 Korinti 4 ayat 14 seh 16. 1 Korinti 4 ayat 14 seh 16. Bagenda katana. Si enda kusuratken man bandu, labo gelah mela iakapndu, tapi guna ngajarken kam, sabap kam anak-anakku si kukelengi. Sabap bicara lit gia 10.000 kalak gurundu selaku kam kalak Kristen, bapandu labo mbue. I bas kegeluhenndu selaku kalak Kristen, aku me bapandu. Sabap aku nge si maba Berita Meriah man bandu. Dage kupindoken man bandu, usihlah aku. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Ope lenga si nehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si Badia, o Tuhan, minggu enda, minggu Mamre, e me kerna perjalanen kiniteken Mamre ras tanggung jawab Mamre i tengah-tengah gereja, perpulungen ras keluarga. Sendalan ka pe ras ia Tuhan, lakon kami ka kari minggu kerja rani i bas ulih pemere penghasilen kesangapen si ibereken Tuhan man kami, bage pe kerna membangun tembok rumah PKPW. O Tuhan, i bas sura-sura kami si mbelin enda pe kari pasu-pasu Tuhan. Bage pe i bas kami ndengkehken katandu, sorandu bas wari enda, enda pe pasu-pasu Tuhan kerinana. Gelah banci bas tahun enda, aminna gia enda masa pandemi corona si ngkenai seluruh dunia, bage pe si ngkenai ekonomi kami si merosot. Tapi Tuhan, kiniteken kami, keyakinan, kepercayaan kami man Tuhan akan banci mengubah segalanya dengan lebih baik seperti yang kami bayangken bas geluh kami. O Tuhan, pasu-pasu Kam serayanNdu si meteruk enda, lako nehken kataNdu i bas waktu ras kesempaten enda. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kerina kami enggo sikap lako nengkehkenca, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. Sepasana si nengkehken Kata Dibata, 1 Raja-Raja 2 ayat 1 seh 4, perentah Daud si perpudina man Salomo. Asum Daud nandangi mate, idilona anakna Salomo, jenari iberekenna man bana kata ajar si perpudina nina, "Genduari seh me pasana aku mate, teklah janah tetaplah ukurndu. Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu, ikutkenlah kerina undang-undangNa ras pedahNa, bagi si tersurat i bas Undang-undang Musa, gelah ku japa pe kam lawes, sangap kam i bas kerina si dahikenndu. Adi ikutkenndu kataNa, la banci lang Isehken Tuhan padan si bahanNa sum, ikatakenNa man bangku maka kesusurenku tetap ngerajai Israel, adi alu tutus ate ikutkenna pedah Dibata, asa ukur ras gegehna lit. Terjeng jenda. Mejuah-juah, Salom man banta perpulungen runggun GBKP Kampung Lalang, rikutken situasi kondisi PPKM i Kecamatan Sunggal bage pe daerah Kota Madya Medan, terpaksa ka ibadahta dilakukan dengan bentuk rekamen. Saja adi sinen ku bas perspektif iman kiniteken bahwa semuanya itu akan menjadi lebih baik, begitu. Artinya, kai pe enda adi si imani bahwa ate Dibata gelah kita banci reh deherna ku Ia, gagal banci kita bersekutu, enda lanai ka, gitu, enda. Sue ras temanta, HUT Mamre GBKP i bas tahun enda, e me kerna pedah sekalak bapa. Biasa di dalam kehidupan Israel, bahwa sosok bapa itu adalah sosok yang menjadi teladan dan yang mempersiapkan masa depan anak-anak. Ya, maka adi nen ku bas teologia struktur dalam hidup Israel, bahwa Dibata, orang tua, banna je konsepna adalah wakil Tuhan. Engkai maka ban bapa wakil Dibata orang tua? Karena orang tualah yang akan mendidik, mengajari, mabai, mempersiapkan generasi Israel ke depan. Maka adi la kari erkiniteken anakna, adi la tutus erkemalangen man Dibata, berarti di situ adalah ada kegagalan orang tua di dalam mendidik anak-anaknya. Maka adi sinen ku bas sejarah kegeluhen Daud ras Salomo, bahwa memang enda Daud enggo metua, bagi lit ndai pedahna di sinen ndai ku bas Paulus pe bage kang, dia menjadi teladan dalam jemaat, lit ndai ucapanna nina, "Usihlah aku." Artinya, orang yang berani mengucapkan "Usihlah aku" berarti dia pang enggo jadi teladan menggi kene dalam iman, dalam lagu langkah, bage pe i bas kegeluhenna. Maka adi sinen ndai ku bas Salomo, maka nina jenda, "Genduari seh me paksana aku mate, teklah janah tetaplah ukurndu, bahanlah kai si suruh Tuhan Dibatandu man bandu, ikutkenlah kerina undang-undang ras pedahna bagi tersurat i bas undang-undang Musa." Israel mulai dari Keluaran, Ulangan, ada sebuah berit perjanjian bahwa ketika Israel patuh setia kepada Taurat undang-undang, dia akan diberkati. Ia kari reh sangapna. Dan Daud juga memberikan motivasi bahwa apabila Salomo patuh setia man undang-undang Dibata, maka dia akan diberkati, kerajaannya akan tetap rasa lalap. Ku ja pe kam lawes nina, Sangap kam. Jadi, mungkin ini juga ada pengalaman Raja Daud bahwa bas kerajaanna, sebab dua ngenca si termurmur kerajaan dalam Israel. Satu Salomo, satu Daud, si gelari Israel Raya, mungkin. Engkai maka kalak enda jaya, sukses? Itu karena dia patuh setia di dalam pemerintahan, kai gelarna, teokrasi, pemerintahan Dibata. Saudara turang si kelengi Tuhan, gua ka dage tanggung jawabta sebagai Mamre, Mamre GBKP alu slogan nina Mamre si mediate ras Mamre si kepate. Artinya ada solider, ada rasa solider dan aksi, mungkin enak. Slogan Mamre, mediate, kepate, solider. Artinya, apa yang terjadi di dalam lingkungannya, dalam keluarganya, dia kepate, mediate ku bas lingkunganna, begitu. Dan orang yang mediate, kepate, itu adalah biak Kristus. Itu adalah biak Bapa orang yang percaya, begitu. Adi lit bapa bas jabu, perdiatekenna kerina kebutuhan anakna, masa depan anakna, kebutuhan jabuna. Tahankenna la belanja pe, gelah anakna sekolah, e kap mediate. Dan ada pengajaran-pengajaran yang mempersiapkan anaknya ke depan, begitu. Sebab sosok bapa dalam konteks Karo ningen adalah pemimpin. Bapangku ningen e, bapa, sosok bapa adalah pemimpin, begitu. Bapa ningen bas kalak Karo pengulu yang menjadi teladan. Bapa ningen e si man ikuten, begitu. Medolat jabu e adi lit i je bapa. Bage me pedah sekalak bapa itu akan menjadi kenangan yang indah di dalam hidup anak-anak. Lit pernah kuoge bas rumah nina, "Hidupku adalah doa dan pengharapan." Ndai isusunken bapa ndai man anak. Artinya hidup ini adalah hidup di dalam doa dan pengharapan di dalam Tuhan. Jadi, kai ka dage siban man anakta, ada kenangan, ada pesan sedekah yang nggeluh. Bicara lanai gia pagi kita lit, tapi ada ingat-ingatan man anak. Bage pe bas minggu enda, kita akan melakukan persembahan kerja rani ras mbangun tembok rumah PKPW. Adi sinen ku bas sejarah Israel, beligai nina apa, 7 hari dan lakukan pesta kerja rani. Artinya, ada tradisi dalam kehidupan Israel bahwa kenca rani ada pesta man-man untuk ngataken bujur man Tuhan. Jadi, kai dage dasar teologiana kalak GBKP melakukan persembahan kerja rani adalah adi nen bas kalak Israel nina, "Jumandu pe lo kam newai, janah enggo mbue pemere Dibata man bandu," bage. Jadi, di antara kerina si cariken kita, di antara kerina penghasilan kita dalam hidup ini adalah ada bagian Tuhan. Oke. Lang dalam Perjanjian Lama, kerja rani uga kin ban engkelengi anak melumang man kaum Lewi begitu. Saja dalam GBKP silakoken kita persembahan kerja rani adalah untuk operasional pelayanan gereja. Artinya, dahin persekutuan, kesaksian, kekelengen. Jadi, enda masa-masa pandemi corona enda, tentu melala kita butuh dana, gelah pelayananta pe banci reh lancarna. Sebab kalak gereja pe dibatasi, nge kin enda. Uga ka dage tanggung jawabta secara iman, janah ninta rusur orang yang memberikan persembahan itu tidak akan memiskinkan dia. Melala dage lit kalak si nehken persembahen reh miskinna. Kalak si la nehken persembahen banci reh miskinna, gitu ya. Tidak ada kok di dalam Alkitab bahwa orang yang menyampaikan persembahan itu akan memiskinkan dia, akan mengurangi kesangapen berkat-berkat Tuhan. Tidak. Mari dage sisehken persembahenta secara iman, bicara gia kekurangen kita ninta genduari, tapi pe kita sisihkan itu untuk Tuhan, untuk gerejana, untuk perpulungenna. Bage pe untuk tembok rumah PKPW, mungkin ntah enggo seh limitna maka tumbang, maka mbulak ia, ma bage. Jadi, enda pe perlu ka partisipasinta man banta perpulungen gelah banci terlindung ka rumah PKPW dari hal-hal kejahatan, begitu kira-kira. Jadi, mari dage bas minggu enda sisehken ola alu pusuh jungut-jungut, tapi dengan sukacita, sebab orang yang memberi dengan sukacita, dia akan diberkati. Tapi dijungut-jungut kita, maka nina Paulus itu tidak akan diberkati ketika kita menyampaikan persembahan, adi kita jungut-jungut, adi kita nina merasa keterpaksaan i bas geluhta. Tuhan yang memberkati kegeluhenta, aminna pe bas piga-piga tahun enda kegeluhenta si semakin sulit dan pergumulan-pergumulan kehidupan, tapi yakin percaya kita bahwa badai pasti akan berlalu. Tuhan akan melepaskan kita. Bagi nina i bas kai ende-enden ni kita, indah pada saatnya. Dalam, apa, kitab Perngandungen tit 3, lit pagi paksana mehuli kerinana nina Tuhan man kalak Jerusalem. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Bapa si Badia, minggu enda minggu Mamre. Kai arusna tanggung jawab Mamre man keluarga, man anak-anak, man gereja, mungkin secara luas. Dan bas minggu enda ka kami ngelakoken persembahen kerja rani, bage pe persembahen untuk tembok rumah PKPW. Tuhan si masu-masu kerina perpulungenndu. Tuhan si masu-masu katandu akan menjadi berkat. Tuhan si masu-masu perpulungen si tetap setia bagi nina ndai Daud, apabila Salomo patuh dan setia makeken undang-undang Tuhan, dia akan mendapatkan kesangapen, keriahen i bas kegeluhenna. Enda me iman percaya, keyakinan kami bahwa Tuhan akan mencukupkan kerinana kebutuhen geluh kami, bahwa kalak si ernalem man Tuhan labo pernah kekurangen i bas geluhna. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. Sepasana kita ngakuken kinitekenta, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkulunna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sipasana si endesken persembahenta, sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Tupung si endesken persembahenta si endeken Kitab Ende-enden nomor 315 ayat 1. Toto kerna persembahenta, bage pe kerna doa sapatta, toto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si badia, tanda meriah ukur kami, Tuhan, endesken kami persembahen enda. Pasu-pasu, Tuhan, persembahen, gelah banci enda itata, ikelola, ipakeken dalam rangka ndai dahin pelayanen i bas runggun Kampung Laleng enda. Bage pe pasu-pasu Kam kerina perpulungenndu, i bas kerina geluh si idalanina, cukupken Kam kebutuhenna, Tuhan. Aminna gia dalam situasi kondisi si semakin kompleks enda bas kegeluhen enda. Bage pe ertoto khusus kami kerna kerina berita-berita gerejandu, kerna persembahen persepuluhen, kebaktin Minggu online, kebaktin PJJ online, PA-PA ras si debanna. Tetap enda pasu-pasu Tuhan, gelah banci enda pe berjalan alu mehuli, aminna gia la kami tatap muka, tapi iman kami pe tetap banci diperbaharui. O Tuhan, bage pe ertoto khusus kami kerna perdalanen gerejandu i bas runggun enda, tetap pasu-pasu Tuhan i bas kerina kegiatenna. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang geluh kami. Amin. Sipasana, mari dage si persembahken lit perani si mehulina man Dibata. Jadi, man banta pe kerina perpulungen, baik si rumah, bage pe bas gereja enda, sipasana si endesken persembahen kerja rani, bage pe amplop guna tembok rumah PKPW. Tupung endesken persembahen kerja raninta, sipuji Tuhan alu Kitab Ende-enden 385. Ras kita perlu kerna mpersembahken kerja raninta si enggo siendesken man Tuhan toto kita. Tuhan si mada kegeluhen kami, bagi Israel nari mengaku ia secara iman bahwa kai pe si i bas kegeluhenna, taneh, juma, ulih perani, itu adalah semuanya berasal dari Tuhan, ras e kerina bekas penjujuri pemasu-masu Tuhan nandangi geluhna. O Tuhan, persembahen kerja rani si enggo iendesken kami bas paksa enda, enda pe mindo kami gelah ipasu-pasu Tuhan, ras si nehkenca pe pasu-pasu Tuhan ia, berekenNdu kecukupen, ula bandu ia kekurangen. BerekenNdu ia keriahen, gelah kai si persembahken kami, tentu enda me secara kiniteken dukungen kami ku bas pelayanen gerejaNdu, bage pe guna membangun tembok rumah PKPW. O Tuhan, kegeluhen perpulungen enda, ku bas kerina pergumulenna, i bas paksa enda, i bas erbage-bage kompleksitas si terjadi bas geluh kami. Iendesken kami kerina enda ku bas tangan Tuhan, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pemapang kegeluhen kami. Amin. Turang ras senina, nina Dibata ndilo Mamre, jadi bapa dingen jadi imam, guna mabai isi jabu erkemalangen man Dibata. Perbahan kami, Tuhan, ate kami ertanggung jawab jadi bapa ras jadi imam i tengah jabu. Tole pe Dibata mereken tanggung jawab si erbelinen, e me maba penulih ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Perbahan kami, Tuhan, makeken diri kami guna mabai penulih i doni enda. Kami pe erpadan, Tuhan, ngergaken ras nampati Mamre, gelah ngasup nehken si ngena ate Dibata. Bas pegegehi perpadanenta man Dibata, mari ras kita enda kita nenden 327 ayat 1 ras 2. Ninta dage aku ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Dalangi kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup wari si enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak man kami. Ola min kami babandu ku bas percuban, tapi pulanglah kami si la kami, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si mendahi-dahi. Amin. Alokenlah pasu-pasu Dibata. Ipasu-pasu janah ikeleweti Dibata kam. Siang ai Dibata ras iasal babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata kam, janah malem ateNa ibahanNa. Amin.